Esta cosa ya pasa durante la inspección ya conducí el congresista Albee Benitez del Negros Occidental na Z3R Housing Project na sitio Hong Kong, Rio Hondo, en antes aga. No hay pa man el grupo ginda na mga permanent shelters colapse el Fuente de Palo donde sila ya pasa. Junto con Benitez y accidenta el alcalde María Isabel Climaco Salazar, congresista del Distrito 1 Celso Lobregat, mga oficiales del National Housing Authority y otros oficiales del gobierno. Por causa con el suceso, ya habla si Benitez, claro, kay substandard, hindi lang el mga houses on stilts, sino pati el mga footbridge na lugar. We are now trying to look at if there are substandard materials, and obviously hindi lang yung bahay, pati yata yung bridge papunta dun sa bahay nila is substandard. Ta suporta también kanda Climaco y Lobregat con el observación de Benitez. Asigun kanila, hindi man collapse el fuente, si bueno el de este calidad. No hay pa man kami akabaman entrevista kanda Climaco, yaman collapse también el otro pa fuente. It can happen to anyone, and it's good that it happened to us so that we will be able to feel what it feels for people that are living in substandard housing. So, quiere decir, Mayor, hindi rin casa substandard pati el bang... Sí, because tablagan el gente kay it's made of wood, ay come lang el agua. Even before it happened, si Congressman Benitez and I were talking that when I was mayor, the footbridges, what we used to do is we used to build concrete footbridges. And so when we were passing by the wooden footbridge, boom, yakay kami. So, Well, definitely, I think Congressman Benitez and I agree that we have to really build the concrete footbridges, no? Por causa con el incidente, ta rekomenda ahora si Benitez na National Housing Authority para enseguida cambia con el mga poste de palo y hace con este concreto. Y habla pa si Benitez, kay hindi lang el mga poste del fuente, el debe hace concreto, sino mas que el mga poste del mga houses on stilts. Asegun pa con Benitez, si man collapse el poste del footbridge, tali también el posibilidad que llega el tiempo, man collapse también el poste del mga houses on stilts, por causa kay hecho lang también este de palo. Ay, kailangan ayusin na yan. Pati nga nakikita ko yung mga stilts. No, it's made out of wood. Again, it will happen the same sa mga bahay na yan. It's just waiting for a disaster to happen. So, ang recommendation ko sa NHA, palitan na rin yan, gawin na yung mga simento and make it more resilient on the wear and tear. Uno también el division manager del NHA Zamboanga Al Indanan na maga Kenya sige kay na fuente. Como espantaw pa si Indanan cuando eman entrevista kami con ele. Admitido si Indanan kay taman bulok ya el poste. Imposible man collapse este por causa na pesadez del mga gente quien talya aquel ora. Na-collapse? Ah? Na-collapse yung bridge. I'm sure that you have also observed siguro deteriorated na yung kuan, nag-deteriorate na yung kahoy, then mga uncontrolled, magdala mabibigat na taliba mga motor. So we have been saying that this is only intended for footbridge, then yan hunto-hunto pa in inspection. So this all happened, this accident. So we're just kuan na no Kenya iri grand kuan grabe. So Despuesto también según sila para hacer concreto con el mga poste del fuente y mga houses on stilts, como cosa y recomienda kanila si Benitez. Actualmente, talya según este na di ila plano. El manda también según sila contesta con el contractor, el Limestone Construction, sobre con este incidente. Adiante con este, y habla si Indanan kay under warranty pa el proyecto. No, this is according to approved plans and specs. However, due to the approved plans is palo, so sabi kat kita el palo, el cosa el approved sina mga specs is on rato lang se tan deteriorate. Actualmente, el contractor is already removing and replacing, no? Aquel mga tan deteriorate mga poste de aton. Mientras tanto, a mediante con el suceso, ya rin di siyempre gracias kanda Benitez, Lobregat y Climaco, kay no hay algo cosa pa sa kanila y otros pa quien ni aksidenta. Kanda Benitez, Lobregat y Climaco, igual ang sustene magagas-gas na di ila magabraso. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.